Doctor David Galeano, adelante. Mba'éichapa mba'etekóva Karai Guasu táva Doctor Juan Manuel Frutos motenondehára, Karai Carlos Medina, ñangarekohára peiméva Ministerio de Educación y Ciencia rérape, mbohapyvéva, mbo'ehára Pablo, mbo'ehára Néstor ha Aníbal. Avei Ateneo motenondehára táva Doctor Juan Manuel Frutos, Pastoreo, Ñuaĩ, mbo'ehára Ramón Brígido Cáceres Vázquez ha hendive omba'apóva mbo'eharakuéra ko Ateneo Regional Pastoreo Regional Juan Manuel Frutos-pe romboheraháicha. Oúva chendie mbo'ehára Sabina, mbo'ehára Porfiria, mbo'ehára Selva ha avei mbo'ehára Raimundo Cañete. Ápe oĩva avei poravopyréva, kuñakaraikuéra omba'apóva kyre'ỹme táva Doctor Juan Manuel Frutos-pe. Hemimbo'épe omohu'ã mbo'esyry kuaaypy, mbo'ehára pyahukuéra, avei pemohu'ãva oikóva pendehegui mbo'ekuaahára ha mbo'erekokuaahára, licenciados ha magísteres en lengua guarani. Ápe pende rogayguápe, opavavetévape maitei horyvéva. Ko árape jepiveguáicha jepémo haku'imi ajépa, ñaime ko'ápe ha vy'apópe ñamog̃uahẽ ijapýpe ko'ã ñane irũnguéra ñemoarandu. Ajeruase chupekuéra g̃uarã peteĩ jepopete hatã porã, ojepytaso hague rehe ñane ñe'ẽ guarani rayhupápe, avei ohechaukáre mba'éichapa Sapy'ánte ja'éramo ñande ñandejupe voi ajapóta kóa ko mba'e ikatuha jajapo. Upévare vy'apavẽ peẽme ha ápe peiméva peẽ mbo'esyry kuaaypy, curso básico, pemohu'ãva. Aipota peikuaa peime peẽ peimeha peteĩ aty tuichavévape. Ha pemohu'ãva peẽ hína mbohapy su, 3000, peẽ peime Paraguái tuichakue javeve. Ha Ateneo oñepyrũ haguégui hembiapo, 1988-pe oñepyrũ ko'ág̃a mbo'esyry. Ko'ag̃aite peve, pe kuatia peẽ peguerekóva haimete cien mil rasami ñane retãme oĩ oguerekóva pe kuatia, pende reheve. Ha pe mbo'eharakuéra, peẽ peime avei peteĩ aty tuichavévape. Ko 2019-pe pemohu'ãva, peẽ peime 750 mbo'ehára pyahu. 750 apytépe peime. Ha amoite guapýva hikuái mbo'ekuaahára, licenciados, Peẽ katu peime hína Paraguái tuichakue jave pende reheve poapy su 8000 mbo'ekuaahára. Ha mbo'e rekokuaahára oĩ posa, quinientos, oĩ mbo'ehára mbo'e rekokuaahára. Ha pe mbo'eharakuéra ñambyatypaitétaramo Paraguái tuichakue javeve 26.500 rasami mbo'ehára osẽva Ateneogui ha omba'apóva ñane retã tuichakue javeve. Ko'ápe mbo'ehára Ramón ndive Romoñepyrũ va'ekue 1991-pe, ha upéi guive ko'ag̃aite peve ndosói pe tembiapo. Ary ohasáva oiko koichagua aty ha jepiveguáicha heta ñande rapicha omog̃uahẽ ijapýpe iñemoarandu ha osẽ omba'apo ha ohekombo'e ñane retãyguápe ñane ñe'ẽ guarani puru, ñane ñe'ẽ guarani rayhúpe. Ha'ese peẽme oĩ pende pópe pe kuatia. Ha oime'arã pemañáta henonde térã hapykuévo térã pejéta che kóango kuatia. Ág̃a peipota pe peikuaa pe kuatia, pe kuatiápe oñeñongatuha heta mba'e. Pe guarani rembiasa oĩ pe kuatiápe. Ha ha'évo péa Ministerio de Educación y Ciencias ogueromandu'a Juan Pío Prieto, las heroínas de Piribebuy, Los niños mártires de Acosta Ñu ha pe karai katupyry peteĩ pohãnohára ne katupyrypa jepéva Doctor Joel Filártiga ñane retãmeguáva. Pe ñepyrũrãme ha'e héra, péango peteĩ ñande rapicha, oiméva katuete pende apytépe heta pe karaípe ojoguátava hína pe hekovépe. Ha'éngo imboriahu va'ekue. Ha heta oĩ ñande apytépe he'íva, Chévo chemboriahu upévare ndahamo'ãi mombyry. Chéve apeténte apytáta hína. Ha oĩ peichahápe oguapýva ha opytántema pépe. Ha Juan Pío Prieto jepe oĩ mboriahu, jepe Mokaraygua ha'e Pilar-pe heñói va'ekue, noñeme'ẽikuri. Ojepytaso ha osẽ ha oho heseve tenonde gotyo. Ha'e hógape itúva ha isy oñe'ẽ guaraníme, Juan Pío Prieto oñe'ẽ guaraníme, Juan Pío Prieto rembiasa oĩ pe kuatiápe. Ha'e mitã'írõ guare oñorairõma kuri Acosta Ñúme. Ohecha mba'éichapa umi hapicha mitãmimi ojejuka upépe. Oñeñakã'o umi hapichamimíme. Ha umía oñe'ẽ va'ekue guaraníme avei. Juan Pío Prieto upe rire oiko chugui teko mo'ãhára, abogado. Ha upe riremie oiko chugui Escuela de Derecho motenondehára, decano de la Escuela de Derecho, ko'ág̃a hérava Facultad de Derecho y Ciencias Sociales, Universidad Nacional-pe. Péva ha'e peteĩ techapyrã, ani hag̃ua ja'e araka'eve che chemboriahúgui térã che okaraygua hague rehe che ndikatumo'ãi aha heseve tenonde gotyo. Péva peteĩva. Mokõiháme oĩ kuña, ha pe oje'ígui ajesareko oĩ heta kuña karai, heta karai, pende ru, pende sy, ha ápe pende apytépe hetave kuña omohu'ãva. Ha importante peikuaa ko'ápe Ateneo-pe kóa ko mbo'esyry ñemohu'ãme tuicha mba'eha pe mborayhu pejehechakuaa roguerekóva kuña Paraguái rehe. Pépengo he'i heroínas de Piribebuy ha heta jey pe jaikoha rupi ñande ndajaikuaái mávapa umíva. Ha che aipuru jepi kóva ko tenda amombe'u hag̃ua tapichakuérape mba'épa ojehu kuri upépe. 1869, el 10 de agosto, oĩkuri campamento Cerro León-pe Francisco Solano López. Ha ka'arúvo osẽ ohóta yvate gotyo. Ojupi peteĩ yvyty, peteĩ cerro oĩ apépe, ha mboypýrintema oĩ Piribebuy. Ojupipávo ohuvaitĩ chupe peteĩ ñane retãygua, peteĩ kuimba'e katupyry, avave naimandu'áiva hese. Peteĩ ahuvyvéva oiko va'ekue upéramo. La batalla de Piribebuy, Piribebuy ñorairõ. 16.000 brasileños omongora Piribebuýpe, 1600 paraguayo oĩ kuri upépe. Paraguayo oñe'ẽva guaraníme, noñe'ẽva ingléspe, noñe'ẽva francéspe, noñe'ẽva portuguéspe, noñe'ẽva castellano-pe, oñe'ẽva guaraníme. Ha oñepyrũ pe ñorairõ voi porã ha sapy'aitéramo g̃uarã umi brasileño haimetéma ojukapa kuimba'ekuérape. Oiko peteĩ pytu'u oñembojoapyjey, opytu'u'imi ha peikuaa ko aravópe. Ndajamoite henondépe oguereko hikuái brasileñokuérape ha ápe oĩva peteĩ ñane retã ygua ruvicha, Capitán Solalinde. Ohechávo peteĩ karai oĩva kavaju ári ha oikuaáva mávapa João Mena Barreto, brasileñokuéra ruvicha, ha ojapo Solalinde ohenói peteĩ ta'ýra, papo ary, quince áño oguereko. Pe mitã'i héra Gervasio León, avave naimandu'ái hese. Avave ndoikuaái Gervasio León-pe. Ha Gervasio León-pe, Solalinde oñe'ẽ guaraníme ha he'i chupe, Rehechápa pe kavaju arigua? Ahecha. Péape ejapi ñande. Ojepyso pe mitã oha'ã ha ojapi ojukaite João Mena Barreto-pe, brasileño-kuéra ruvichápe, Piribebuy-pe. Péva ojehúvo oiko peteĩ sarambi. Umi omoakãva, pe omoakãva pe Triple Alianza, upéramo el Conde Deu brasileño. Ha nimbo ra'e el Conde Deu ha João Mena Barreto ojohayhuñemi, kuimba'e kuimba'éndi. Ipochyeterei el Conde Deu ha osẽ he'i, Tapeho pejukapa che Piribebuýpe oĩva, ha pehapy ñandéve Piribebuy. Ha ou hikuái ojukapaite kuimba'ekuérape. Oĩ peteĩ tasyo, peteĩ hospital, poteĩ sa, seiscientos ñande rapicha brasileño ijapytepekuéra oĩ upépe, oike hikuái ojukapaite oñakã'ombaite opavavévape ha ohapy pe tasyo. Heta ñande rapicha upe rire omombe'úva he'i mba'éichapa are rire pépe ohasáva ohetũ gueteri pe ñande rapicha pire kaigue okái va'ekue upépe. Péicha ojejuka ñande rapichakuéra oñe'ẽva guaraníme paraguáyova pe Triple Alianza-pe. Ha upéi pe ka'aru og̃uahẽvo oiko pe ijetu'uvéva, ogueru hikuái Pedro Pablo Caballero-pe, ogueru hembireko, ogueru iñemoñarépe, ha upe aja kuñanguéra osẽ. Kuñántema hemby. Oje'e sa kuña oĩ hague, cien mujeres. Naimbokái hikuái yvyra, ita, ytaku, liméta jekakue rehe osẽ. Ombohovái brasileño-kuérape. Ndaipóri aichejáranga umi kuñándi. Ojukapaitéma umi kuña omoñakã'o hikuái. Ohupi péicha iñakãraguégui opyta pe iñakãmbuéntema. Umíva ñande sy, umíva ome'ẽ hekove ñane retã rayhupápe. Upévape Papa Francisco imandu'a jave he'ívo, La mujer paraguaya la mujer más gloriosa de América oikuaáguinte he'i. Ha oikuaave ñane retã rembiasa ñandehegui. Ha mba'e ojapo hikuái umi kuña nomanóiva'ekue, umi nomanóiva'ekue oñembohorypa hikuái. orairõ umi kuñáme. Ohasávo umi ára umi kuña ohechakuaa hyeguasu hague. Umi brasileño ombohyeguasu chupekuéra. Ha pépe umi kuña ojapo peteĩ mba'e avave ndojapomo'ãiva ko yvy ape ári, kuña háicha, kuña rekópe. Oikuaávo oguerahaha hetepýpe brasileño ñemoñare, ojuka umi mitã hetepýpe, ani hag̃ua heñói peteĩ brasileño ñemoñare ñande apytépe. Umía hína ñande sy, umía ha'e umi kuña pyapy, umi kuña mbarete, kuña Paraguái ja'éva, kuña guarani, ha ápe pe peiméva umía ñemoñare. Ha umi kuña rembiasa oĩ pe kuatiápe. Umi mitã'i rembiasa oĩ pe kuatiápe. Irundy árante ohasa, cuatro días, ha Costa ñúme, namombyrýva upégui oñemongora mitã'ikuérape. 20.000 brasileños, irundy su, 4.000 mitã'i paraguayo. Oñepyrũ pe ñorairõ sapy'aitérõ g̃uarã haimete ojukapáma mitã'ikuérape. Ndaje mitã osapukái, ojerure pytyvõ guaraníme. Ndoikuaái inglés, ndoikuaái francés, ndoikuaái portugués, ndoikuaái castellano. Guaraníme oñe'ẽ umi mitã. Ha umi ami mitã ha ojejukapávo, ndaje isykuéra oĩkuri péicha ñemiháme ka'aguymimíme ha hasẽ soro hikuái ohechávo mba'éicha ojejuka imemby. Ha'ekuéra ndikatúi osẽ oikuaa, osẽ sapy'áramo ojejukataha avei. Ka'aru mbohapy su 3000 mitã'i omano, ojejuka ha ojehapy upépe. Posa quinientos opyta brasileño poguýpe, prisionero de guerra oiko chuguikuéra. Mitã'i ha Posa oho López rapykuéri. Péa Acosta ñúme ha pe Pirigueguípe, pe opakuetévo pe ñorairõ, Pedro Pablo Caballero rovake orairõ hikuái hembirekópe. Ha upéi ombojere ha oipokua ha oipykua hikuái Pedro Pablo Caballero-pe ha irundy kavaju oñemomýivo omboja'o pe hete. Péa ha'e Pedro Pablo Caballero oñe'ẽva ko guaraníme ha péa rembiasa oĩ pe kuatiápe. Opa pe ñorairõ ojejukávo López-pe primero de marzo 1870 ha ndaperoviamo'ãi peteĩ ára pokõindýnte ohasa, una semana, ha pe hérava el ejército de ocupación onohẽ peteĩ kuatiápe ha he'i prohibido el uso de la lengua guaraní en las instituciones educativas. Pe ñorairõ oñepyrũ mboyve, opyta mandu'arãme Bartolomé Mitre, Argentina ruvicha. Upérõ he'íma va'ekue voi, ñande jajukaséramo Paraguáipe, jajuka raẽ va'erã guarani. Ha opávo ojejukávo Lópezpe una semana haguépe, osẽma kuatia prohibido usar la lengua guaraní. Upe arapykuéri ou guarango. Oñe'ẽ guive guaraníme guarango, juruky'a, tavy, sagua'a, mboriahu, guaraníme oñe'ẽva. Upe arapykuéri oĩ oñemoñesũ va'ekue guaraníme oñe'ẽ haguére. Upe arapykuéri oĩkuri ojejurupete va'ekue oñe'ẽ haguére guaraníme. Ha jepémo umi umi mba'e ojehu, péina ko árape ñaime ko'ápe, guarani rayhupápe. Ha ápe ahecha mitãrusu, mitãkuña. Aipota nde peikuaa mba'épa peguereko pende pópe ha mba'épa tekotevẽ ñande ñamombarete. Ipahaitévo ame'ẽse che aguyje aipota peteĩ jepopete ko'ápe táva ruvichápe, karai Carlos-pe g̃uarã, oĩ rehe ñanendive. Ha ápe mbohapyvéva ñangarekohára Ministerio pegua. Ha'e péa ndaha'éi pe añemoĩ porã hag̃ua hendive. Amomba'eguasusénte mburuvichakuéra ohendu jave ko'ã mba'e ha ohechávo heta mitãrusu ko'ápe ko tavapegua, 3 de Febrero-gua ha ambue tavapegua avei ouha oñemoaranduha hógape ha orekoha hikuái ko'ápe mbo'ehára katupyry oisãmbyhýva chupekuéra. Heta vy'apavẽ peẽme pende rogayguápe aguyjevete opavavépe che rendu haguére.